Utero Andrew nawe acomekeye mugenzi wariya birakomeye mu izamu katureberiya igitego cya mbere hano gitsinzwe na Michel Usheshengoga. Igitego cya mbere cyiza cyane uburyo bagiye bahererekanya neza umupira uturutse hagati, bityo igitego cya mbere yuko bajya kuruhuka rwose kikaba kinyoye uko bimeze hano. Umupira utsinzwe ye mu nshunduro utsinzwe na Michel Usheshengoga. Aha Fiston Munezero yikwaza musifuzi angaha n'uburyo yawutsinze. Michel Usheshengoga yamanutse rwose asa n'ubeshya umunyezamu prasa kurana rw'iburyo. Angaha rero Zlatko umutoza akaba yishimiye igitego. Muhaji nawe atanga pase nziza, turebe lag icyakora hariya cenga rya mbere arahande atanga akantu keza cyane. Igitego cya kabiri hano cya APR Football Club gitsinzwe akizigenza Muhajiri Hakizimana amaze kujyamwo rwose 54 APR ibitego bibiri Musanze ubusa. Igitego cyiza cyane hariya, lag koza akazi gakomeye cyane hariya, arinjira aritonda aho gushota ahita agarura umupira muri surface. Muhajiri ahagaze neza, umupira ari abiragoye cyane ngo Muhajiri abe yawurata. Reba uburyo bagiye abasore ba Musanze bari bahagaze nabi muri defense. Muhajiri nta muntu wari umuriho hariya, mugenzi we nawe mwishywa we Ramadhan akombye kuba yaje muri recuperation hariya, yarakira inyuma. Muhajiri araza atsinda igitego yitonze. Aba rero n'abafana b'ikipe ya PRC bishimiraga umusore Muhajiri Hakizimana. Gura decoder ya Azam TV ku mafaranga 50,000 yonyine, tukongera ifatabuguzi ry'amezi 2 kuri book ya Azam Play. Ushobora kandi kugura abonnement ukoresheje MTN Mobile Money, Airtel Money na Tigo Cash, ndetse no kuba duhagarariye mu gihugu hose. Azam TV, imyidagaduro kuri bose.